Assalamualaikum, di Dapur Bunda Santi lagi. Tiga resep olahan daging berkuah. Bahan-bahan sudah tertulis di masing-masing video. Juga cara membuatnya. Nonton videonya sampai habis ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Juga jangan skip iklan. Semoga resepnya bermanfaat. Terima kasih.